Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana jadi. Lôn ulang sigeuteuek, khususnya kepada teungku-teungku aneuk miet nyang hana jaweueb saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Jadi, teungku-teungku aneuk miet bèk karu-karu, wah. Bacut mantong. Nyoe meunyoe karu hana jadi. Nyoe lôn itong sampai lhèe, meunyoe mantong tet-tet hinan hana jadi. Satu, dua, tiga. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ausahat tariqa lit talibin wa sahalal manhajas sa'adati bil muttaqin wa bassara basairal musaddiqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin, hadirat, talib wa talibah manijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali mari geutanyoe bandum senantiasa saban-saban, sabe-sabe, geutanyoe selalu bèk bosan-bosan memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang Maha Pengasih, Allah tidak pernah pilih kasih kepada bandum geutanyoe neugaséh, sekalipun kepada hamba-Nya yang hantom pernah mengucapkan terima kasih. Leubeh nibak nyan, Allah punya sifat penyayang, sayangnya tak terhitung jumlahnya. Sampai bak malam uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe ban bandum nyang ka troh keunoe, ulôn tuan kalon mantong dalam keuadaan sehat badan, badan teucukup rayeuk-rayeuk, serta sehat pikiran. Pikiran juga sangat mantap semuanya. Sebab hana arti badan rayeuk meunyoe pikiran tidak sehat. Le that takalon jameun uroe nyoe ureuëng Islam badan gab-gab that dum, tapi akai lagée akai hantu beuleue dum. Tapi lôn tuan yakin, hakul yakin, ainul yakin, ureuëng syik ulôn tuan, ban bandum bak malam nyoe, nyang na dalam komplek masjid nyoe, Kota Madya Jakarta, Matang Geulumpang Dua, badan sehat, pikiran juga sehat. Sebab hana arti badan sehat, hana sehat pikiran. Ban dua-dua peureulée beusehat. Badan beusehat, pikiran beusehat. Le uroe nyoe badan sehat, tapi akai hana sehat. Badan sehat, beugal. Tabu-tabu. Ha? Juga di Aceh uroe nyoe LGBT, badan ubé-bé raya dum. Tapi akai hana sehat. Ataupun sehat akai, hana sehat badan, hana troh keunoe. Ideh bak rumoh sakét. Nyan tajak bak rumoh sakét PMI, MC Bireuen, cukup jak ureuëng sakét. Badan hana sehat, sakét dum. Asam lambung, asam urat, ha? kolesterol, asam tho dum. Badan hana sehat, pikeran sehat. Hana troh keunoe. Ataupun lagée tapeugah meunoe, badan hana sehat, pikeran sehat. Nyan pih kon cit, meunyoe meunan bandua-dua nyoe peunteng. Badan beusehat, pikeran beusehat. Meunyoe ka sehat nyan bandua, insya Allah peue nyang tapeulaku beureh. Nyoe lagée contoh meuseujid Matang Geulumpang Dua, kiban hayeue Teungku. Nyoe meuseujid nyoe taneuk proh, taneuk peugét beubarô lom. Nyan TPA, nyan kala aneuk-aneuk droeneuh. Kiban maju ka. Soe peumaju? Geutanyoe ban bandum mak meutuwah. Nyang keujeuet keubeursamaan geutanyoe bak malam nyoe, adak jeuet bék bosan-bosan, seulalu watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Seulalu dalam keubeunaran dan dalam keusabaran. Tameusaba-saba. Leubeh-leubeh bak buet agama. Keujeuet buet agama nyoe peujuangan. Peujuangan membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan pahit, pahit tacok natijah nyoe keuh peujuangan. Keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, mari geutanyoe ban bandum bék bosan-bosan selalu bersyukur kepada Allah. Seterusnya, salah dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah seorang rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, panghulée jin, panghulée insan, panghulée alam bansigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salah dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Seubeunarnya Teungku hana tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Pakon? Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé musoh. Ideungoe lé Ahok. Jadi meunyoe ka ideungoe lé musoh, musoh meutamah beurani, musoh meutamah beuhe. Pakon? Karena keukuatan agama deungon na ulama. Ulama geuibaratkan bagaikan pageue. Meunyoe pageue mantong göt, nyan kaméng han leupah u dalam. Nyang keujeuet jameun-jameun, mantong maju tanoh mirah, mantong maju pesantren nyan Abu Kasim TB, mantong ramé dayah-dayah ureuëng-ureuëng jameun, nyan kafé han leupah u Aceh. Peureulée taneuk kalon kafé jak u Beulancang. Ideh muboh micok-micok minyeuk. Tapi uroe nyoe, ubena jinéh-jinéh kafé ka troh u Aceh. Malah keudée-keudée tapeugah u bibée raya manyang-manyang dum taboh nan keudée kafé. Nyan meuhana tateumé duek hinan hana mangat Teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe keu Quran Teungku ka jipalsu. Uroe nyoe ka na ustaz palsu. Nyang Quran-Quran balek-balek. Nyang keumarin dulu Ahok mengatakan Al-Maidah 51 bohong. Ijeuet peugah mak Quran nyoe sulet. Tapi deungon na acara-acara lagée bak malam nyang mulia nyoe, deungon tapeuudeb TPA, tapeumaju dayah, nyoe ngon gara-gara geutanyoe ban bandum aneuk-aneuk tanyoe keuh tukang peutheun ukeue. Itanyoe jih karab maté teuh. Nyang keujeuet, bék na rasa ragu tadeungoe isu baca Al-Qur'an. Meunyoe fastami'u wa ansitu jeuet keu alasan. Paki siaran TV atra Nasrani jeuet keu hiburan. Cit tan na meusidroe nyang misé beusoe atra nyan soe tham. Donya ka akhé, ka lahé macam dum taeu. Atra nyang jahé meusipadé han jeuet mupleu, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku. Nyoe teungku. Nyang keujeuet deungon na dayah, na pesantren, tapeuudeb acara-acara lagée nyoe, insya Allah geutanyoe akan seulamat, baik di dunia maupun di akhirat. Sebelumnya, yang mulia, kepada gurée geutanyoe bersama, Teungku Imum Masjid, nyang gobnyan berasa dari Lamno. Karena lôn tuan juga pernah beuet Lamno. Nyang ngon ureuëng chik droeneuh lôn that meuturi. Termasuk ngon keluarga droeneuh nyan. Ha, keluarga droeneuh nyan teungku ban bandum jak beuet teungku. I Keurukoh na, termasuk Teungku Pen. Lan i Cot Trueng juga na. Teungku Bunyamin. I Cot Trueng geubeuet, awai Tanoh Mirah. Tapi awai lôn, karena lôn di Tanoh Mirah, Thôn 83, lôn jak u Tanoh Mirah habéh SD. Meurumpok geularan sarjana desa. SD. Maka jameun, watée lheueh Tanoh Mirah na musabakah Matang. Nyan ngon tapak kamoe meujak. Keunan rot ju, rot Binéh Paya Meuneng, rot Blang keunoe ngon tapak. Trok keunoe poh 10 malam, karab abéh musabakah. Karab abéh acara, abéh acara woe lom trok keudeh u dayah poh 3 malam. Nyan jameun nunggu, brat that peujuangan kamoe jameun. Nyang keujih gurée geutanyoe Teungku Imum Syik, malam nyoe tameulakée beuseuhat, umu muda that mantong. Ulôn tuan lahé 71, gobnyan meunyoe na umu seukeutar lahé 82 ataupun 83. Ka hana mupat beungalong nunggu. Hana mudaleh pih. Tapi neubi lé Allah ka malem. Jroh that neubi lé Allah. Dan juga yang mulia kepada Teungku panitia masjid. Ya, karena meuseujid ubé na raya, meunyoe hana panitia, hai jak buet Teungku. Beuna panitia jih. Panitia masjid, remaja masjid, ban bandum tanyoe yang ikut membantu masjid. Malam nyoe ban bandum generasi-generasi, generasi Rabbani. Generasi yang cinta kepada agama Allah. Maka malam nyoe geutanyoe ban bandum hana susah teuh. Tameulakée bak Allah ban bandum beujroh, ban bandum beugét, ban bandum beutamong syeuruga. Nyan tujuan teuh. Maka malam nyoe juga penghormatan kepada ban bandum yang ikuti acara bak malam yang mulia nyoe. Juga yang geutanyoe banggakan, yaitu the hope of nation, harapan bangsa, toh, yaitu santriwan dan santriwati, TPA, aneuk-aneuk tanyoe bandum. Nyan harapan bangsa, harapan negara. Nyan aneuk-aneuk tanyoe teungku-teungku ubit, pelibur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Leupie dada teuh, leupie jantong teuh, soe aneuk nyoe. Karena aneuk fitnah teungku. Nyang keujih beuhati-hati, maka bak malam yang mulia nyoe kepada gata ban bandum teungku-teungku ubit, maka tameulakée bak Allah, nyoe nanggroe uroe nyoe ngon gata-gata ukeue. Maka tinggai kamoe nyoe dang-dang muwoe bak Allah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala peujuangan gurée-gurée bandum. Droeneuh selaku gurée neupeugét acara lagée nyoe rupa TPA peue sugesti kepada aneuk tanyoe, karena meuseujid akan neupeugét raya that-that teungku. Bék sampai payah tapasoe geulepak u dalam. Tapi mudah-mudahan deungon na geutanyoe ban bandum tapeugét peujuangan sehingga aneuk tanyoe nyoe keuh menjadi aneuk yang jroh, aneuk yang saleh, yang leubeh nibak agama. Karena uroe nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang ubit-ubit nyoe merupakan roh masjid. Karena masjid meunyoe hana tapeugét roh, han udeb masjid. Masjid cukôp raya, han udeb masjid meunyoe hana roh masjid. Toh roh masjid, nyoe keuh ureuëng-ureuëng jak beuet. Maka mulai ubit kan mak bék lheueh angén. Karena teuingat lôn Abu Lam nyoe pernah geupeugah, nyoe geutanyoe ban bandum nyoe geutamsilkan lagée ié teubiet lam saboh bukét. Putéh gleh that-that. Watée jiteubiet lam saboh bukét, ié nyan cukôp gleh. Tapi hana teuntée na jaminan ié nyan sampai gleh troh u kuala. Karena bandum-bandum ié meunuju keu laôt. Teuma bak rauh nyan kadang-kadang ié nyan horek ilée, horek ijak. Maka bak malam nyoe insya Allah lôn akan sampaikan teuk ubé-bé mungkin. Maka malam nyoe kepada ban bandum geutanyoe nyang ka trok keunoe, artinya bersama-sama tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala deungon pertolongan Allah, insya Allah peue nyang talaksanakan nyoe na ridha Allah. Yang terakhir, kepada ban bandum jamaah, ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na u dalam maupun nyang mantong luwa. Jadi kerjasama yang baik malam nyoe ban bandum walaupun acara aneuk miet. Acara TPA. Tapi nyoe acara aneuk miet teungku, meunyoe hana tabantu lé geutanyoe chik, han ijak buet. Maka aneuk miet uroe nyoe teungku, soe bi dorongan, soe bi sugesti geutanyoe ban bandum. Maka malam nyoe droe-droe nyang na aneuk keunoe, droeneuh wali-wali murid, wali-wali santri neujak peungon aneuk. Bék ijak keudroe. Maka bersama-sama bak malam yang mulia nyoe, nyoe keuh aneuk nyang meudoa keu droeneuh. Aneuk-aneuk saleh. Maka bak tamita aneuk saleh teungku hana imeukat matang, hana imeukat icek iju. Pakri cit ban, bandum tanyoe tameuayôn-ayôn aneuk. Tamé keunoe. Dengan sama-sama, insya Allah, berkat perjuangan tanyoe bandum, aneuk tanyoe menjadi anak yang berguna, baik di dunia maupun di akhirat. Beuka. Jadi malam nyoe singkat mantong, acara demi acara ka lheueh takalon tanyoe, boh keutapang tameuweuek-weuek, boh badeuk tameuwawa. Mulai acara bunoe pembukaan, pembacaan Al-Quran, juga salawat, juga kata-kata sambutan gurée geutanyoe Teungku Imum Syik, dan juga na lom tanyoe bacut teuk, yaitu gurée geutanyoe Teungku Anwar Hasan, Ka lheueh geuék keunoe tanyoe, ka lheueh geupeugah haba sikrek dua, cukup bermanfaat dan cukup bermakna kepada geutanyoe mandum. Ulôn tuan rasa meunyoe keu dakwah nyan mantong ka seb. Hana payah tatamah. Tapi tatamah cit. Boh piek, boh panyoe, watèe ubeut biôk sapo. Ilôn biôk, teungku biôk, nyang keu jih malam nyoe neuk, nyoe ureueng chik ban bandum. Hai nyak, nyak, pat peugah haba. Hinan peue inoe? Meunyoe inoe, im teuh nyak beuh. Hana treb. Ha, jadi tanyoe ka lheueh na peunguman ka meusoe nyang meurumpok hadiah. Nyang hadiah leumui sa, leumui dua, leumui lhèe ka meuri. Tapi hana cok ilèe hadiah, eunteuk beh dakwah cok. Ulôn tuan rasa mak meutuwah malam nyoe, nyoe buet nyang neupeugét lagèe nyoe cukup jroh dan cukup göt. Ilikot meutuléh Festival Santri Saleh dan Salehah, Taman Pendidikan Al-Quran, Amphon Chik, Peusangan, Matang, Geulumpang Dua. Peue mantong mandua bak bak Geulumpang? Ithèe mak Amphon Chik. Leubeh-leubeh Matang nunggu. Le that-that ureueng hayeue-hayeue Matang. Maka malam nyoe untuk taturi bak aneuk tanyoe. Toh Amphon Chik hana ituri, maka tapeugét keu salah saboh cara, bèk gadôh seujarah. Seujarah nyoe tapeuudép. Soe tukang peuudép? Geutanyoe, geutanyoe nyang udép. Nyang keu jih malam nyoe cukup jroh nunggu. Leubeh-leubeh sekaligus. Lagèe payang tabloe geurugoe, sipat tak dua pat leuho, taperingati thon barô Islam. Ha, ya. Malam nyoe geutanyoe taperingati tahun baru Islam. Karena thon na dua macam. Na thon Masehi, na thon Hijriah. Meunyoe thon Masehi dimulai Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Nyan adék-adék lôn bandum teungku-teungku ubit jeuet aphai. Jeuet. Ci tunyok jaroe nyang jeuet aphai. Nyang han jeuet aphai bèk tunyok. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Bisa semua? Bisa, bagus. Nyan tahun Masehi. Thon Masehi uroe nyoe 2018. Lalu nyang taperingati malam nyoe kon thon 2018. 1440 Hijriah. 1440 Hijriah, dimulainya Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nyoe meusu beurayeuk beudôh langèt. Eh? Tahun baru Hijriah dimulai Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Ha, neukalon teupeue aneuk nyoe. Carông that. Hai mak, uroe nyoe aneuk tanyoe lagèe tanyoe. Meunyoe uroe nyoe tanyoe hana péng teusapu, aneuk tanyoe teungku pih hana jiteupeue meudroe pih. Beutôi that lagèe geupeugah Nabi, peue peugah Nabi? "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana, kheun Nabi. Tiep-tiep aneuk tanyoe lahé fitrah. Salah mak ngon yah hana teuaja. Peue makna hana teuaja? Hana tapeurunoe. Nyang keu jih meunyoe kureueng jameun kureueng aja. Peue makna kureueng aja? Kureueng tapeurunoe. Nyan tanyoe mak barô sigoe takheun, tapi menghafalnya begitu cepat. Alin ubena nilai-nilai agama tapeuhai. Lewat cara taperingati tahun baru Islam, maka geutanyoe ban bandum bersama-sama taadakan musabakah. Padum-padum malam nyang lalu, padum uroe nyang lalu tapeugah musabakah, tapeugah perlombaan. Nyoe perlombaan ureueng chik lôn cukup penting. Uroe nyoe agama-agama meunyoe hana talomba tabi hadiah, talo agama. Talo. Neukalon uroe nyoe ubena macam-macam dum cukup jak-jak hadiah. Ban tabuka TV Indonesian Idol. Cukup jak-jak hadiah. Ada yang namanya talenta. Cukup jak-jak hadiah. Meunyoe meunan uroe nyoe agama, meunyoe hana tapeugah hadiah, hana yum agama. Talo agama. Maka aneuk tanyoe tapeurlombakan, tapeugét lombaan meuseue, hafai sifeuet 20. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20, meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet, hai Teungku Cut sifeuet 20. Donya akhirat bak hadarat saho han roh. Peurtama phon, harta wujud cit na Tuhan. Keudua kidam, cit lom ka na kon diletan. Keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabe. Dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyoe nyang geuwoe. Nyang keujeuet aneuk tanyoe uroe nyoe teugantung tanyoe. Ureueng jameun geucok aneuk geupasoe lam ayôn. La ilaha illallah, riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aléh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung, jim ha kha keunong that lagèe. Tincu ulèe ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyoe adoe dan aduen, meuseudira parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon sén meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen. Nyan mantong neubu hana habéh. Nun teulinteung meutalom titék, wahai adék mubungkôh udeueng, di ha ék leuk nyan teubli abéh, miseue aléh ram pagoe krot pineung. Nyan ma-ma jameun. Nyang keujeuet ureueng nyoe teungku gadoh laloe hana mampu lagoe dum. Boh iték gadoh aléh ha. Hai boh iték gadoh puho kan ka jiuet lé meuruwa teungku. Ya. Nyoe keuh nyoe masalah teungku. Iték na, manok na. Ya, phai juai maloe teungku, bolo tanyong bak droen mak. Na wajéb aneuk tanyoe tapak phai iték na, manok na? Na wajéb. Hai taphai jeuet meuseue lagu, hana masalah. Ilôn meunyoe lagu teungku, siribèe macam jeuet ku. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, हो रासा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख मैंने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, हो रासा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे मैंने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Hana hék tu. Ilôn teungku, jameun kan ka jeuet lôn nyang musabakah tanoh mirah teungku, meuseuna muhadharah malam, ilôn rata kabilah lôn lagu. Ya. Rata kabilah lôn lagu. Hana meunoe peudata teungku. Tapi ata-ata nyan ban bandum han jeuet han ilée beuna agama, meunyoe ata apai laén silahkan. Nyan keuh uroe nyoe teungku, bandum aneuk tanyoe peureulée beucarông. Apalagi tanyoe uroe nyoe teungku, donya beucarông, agama pih leubeh carông. Nyoe jameun tanyoe teungku, ureueng jameun geujak sikula SR, sekolah rakyat. Tapi nilai-nilai agama dan muktamar, apa bari dah depan padon, atau bari di atas kasur, apa tu jarum bari di bawah suku, nan jaman mati alfun seribu alfani 2000. Kalamuna lafdzun mufidu kastakim, wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wa tanwini wan nida wa al, wal musnadi lil ismi tamyizun hasal, bi tafa'al tawa atat wa yaf'ali, wa nuni aqbilan fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam, fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham. Bait Alfiyah. Kan bab Alfiyah. Nyang keujeuet uroe nyoe aneuk tanyoe tapeuhai nilai-nilai agama beuna lam ulèe jih. Neuk Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk, ha, ci meusu beurayeuk beuseumangat. Seumangat thon barô Islam cinta keu Nabi beudeuh langèt. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk, ya, aneuk kala. Ya, lagèe-lagèe nyan aneuk jeuet ma aneuk jeuet meusiribèe boh teuk. Aneuk tanyoe kan ma aneuk meukeuleuh teungku. Nyang uroe nyoe le geuh ma aneuk meukeuleuh geudum. Aneuk SD uroe nyoe teungku ka mulai piep rukok Gudang Garam Irak. Taeu sabe-sabe SD ilhôi tangen. Ka mulai aneuk SD ka ilhôi tangen teungku. Keumah tu, Gudang Garam Irak bak babah hai. Aneuk SD uroe nyoe ka mulai piep lem cak kaméng. Ibloe lem cak kaméng saboh 2500, pasoe lam keureutah, pasoe asap, pasoe kapeue. Piep sigoe sapo, keupuep mangat mabök. Nyoe teungku neusaba sampoe poh 11. Ma neumiet teuk teungui. Rayeuk bacut teuk sabu-sabu. Nyoe keujeuet uroe nyoe teungku asai teumeung teungku sabu-sabu, kon saboh-saboh umpang, dua saboh-saboh moto teumeung. Sabu-sabu. Habéh mabök dum. Ya teuh nyan lom teungku ka leubeh mabök lom. Macam-macam pih asai rabu habéh uroe nyoe teungku. Na nyang mabök ngon somprong panyöt. Uroe nyoe teungku di mana-mana teungku, ulôn pernah ulôn dakwah lam penjara Tanjung Gusta Medan. Hampir 80% teungku aneuk muda-muda ka mabök dum. Nyoe uroe nyoe teungoh ngetren mabök, malah ureueng-ureueng gampông, ureueng tuha-tuha peureulèe mabök cit. Teuka bloe bakong bak keudè, keu lewat Mekah, pulang bui abu, ka bi bakong mulai 5000. Lam toh lam koh, lam tabeue pulang mabök, lam mabök ka koh. Nyang keujeuet uroe nyoe ka troh lagèe keu Rhoma Irama. Peue peugah lé Rhoma Irama? Sejalan dengan roda pembangunan, manusia makin penuh kesibukan, sehingga yang wajib pun terabaikan. Sujud lima waktu menyembah Tuhan, karena dimabuk oleh kemajuan. Sampai komputer dijadikan Tuhan. Yang benar aja, kalau bicara tentang dunia, dunia, aduhai pandai sekali. Tapi kalau bicara agama, agama, mereka jadi alergi. Membaca koran jadi kebutuhan, sedang Al-Quran cuma perhiasan. Bahasa Inggris sangat digalakkan, bahasa Arab katanya kampungan. Gak salah tu, ka trok tu. Uroe nyoe mak aneuk tanyoe laloe ngon internet dum. Warnet, internet, planet, Teungku Junet, aneuk planet ujong. Donya ka maju, jameun meuradio tan. Rogolai teubiet radio thon-thon 70, peugah lé nèk tanyoe jameun hai nyak. Nyan teuk imusu ureueng lam peureudèe kayèe, iteubiet ju radio Telesonic. Iteubiet radio Noble. Watèe nyan, ubeut-ubeut lôn teuingat lôn. Meunyoe rab-rab Maghrib, nyang na siaran Malaysia, Pekanbaru, Banda Aceh, ha? Banda Aceh. Sibolga. Lagot radio rab Maghrib, karena rab Maghrib nyang na siaran, sebelum nyan hana siaran. Ka geumè radio lé ureueng mè radio. Nyan rab Maghrib teungku ka iboh lagu, peue lagu, lagu P. Ramlee. Lagu Asia Jamin. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Dosa geutanyoe tamsé i laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayée, jih gohlom layée laén ka muda. Rata-rata teungku jameun Asiah jameun. Tapi uroe nyoe hana lé Asiah jameun ka ôt. Soe mubuet uroe nyoe? Inul Daratista. Goyang ngebor. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sini dikocok-kocok, cok. मेरे दिल जिगर से गुज़री है, एक लड़की इधर से गुज़रा है। गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, दीवाना दिल खिंच गई, ओ रब्बा हो, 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 ओ रब्बा हो, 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 मेरे दिल जिगर से गुज़रे है। Irmo. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk Ki. Ha, aneuk kalon. Nyang lagèe-lagèe nyoe aneuk nyang geuyue ma aneuk. Bèk meunan deungoe gah aneuk tanyoe ka rhot bak cara gob. Aneuk tanyoe ka icue calon meuseujid. Tapi mak meutuah nyang peureulèe tapeugah peue nyang keujeuet uroe nyoe teungku lagèe tanyoe peubla rumoh tutong. Mak, geutanyoe peubla rumoh tutong nyang ka tutong hana peue tapeulon han lôn. Nyang gohlom tutong peulon. Nyang gohlom tutong siram. Meusti tutong nyang ka tutong. Nyang ka tutong ka keututong, nyang gohlom tutong siram. Nyang keujeuet droe-droe nyang na aneuk teungku jak jok mabot. Nyoe tukang bantu tanyoe. Meunyoe hana tapeugah tapeulaku lagèe nyoe rupa mak tabi hadiah, aneuk tanyoe hana galak keu agama. Galak keunoe keu hadiah, tingat-tingat lôn jeumeu teuh na musabakah geubi hadiah saboh masa ilai, walaupun siribèe saboh. Meurumpok hadiah silop Jepang hana masalah, nyang penting bi hadiah. Nyang keujeuet bila peureulèe aneuk tanyoe tabi hadiah keudroe tapeuleueh lagèe contoh malam nyoe, nyoe peugöt bi hadiah, walaupun hana rayeuk that. Peureulèe keu rayeuk bi hadiah keudroe. Kheun bak aneuk, "Neuk, meunyoe sinyak jih Jafar Nabi 25, mak bloe tengem ponik saboh, 1 juta teungoh." Taba jih guna tablang. Ikheun, mak deungoe lôn kheun. Bandum Nabi beutaturi wahai insan, 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyang keu intu bandum Nabi wahai insan. Yang kedua, hai saudara Nabi Idris, lam syuruga dalam mata neutôb Iblih. Lhèe Nabi Nuh, masa tofan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangui halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot, mangat that su, ie nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13, jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli. 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15, Nabi Ilyas lôn peugah jinoe. 16 Yusuf, buleuen peungeuet that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. 17 Syu'aib, umu that trép seupôt mata, Nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa keu-18. Jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya, 22, hai saudara, Nabi Yakub, 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 24. Jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, karonya Tuhan hana bapa, 25. Wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad, Saidil Mustafa, aneuk Abdullah. Nyoe nyang geuyue lomba deungoe. Ureueng jameun hana ureueng hana hafai Nabi 25. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku, nyan buet droeneuh TPA, cukôp göt teungku. Ilôn yakin adék-adék nyoe mandum, teungku-teungku buet mandum jeuet hafai Nabi 25. Nyoe nyang sayang uroe nyoe teungku nilai-nilai Islam ka mulai gadôh. Uroe nyoe teungku perjuangan-perjuangan Islam ka mulai tabu. Nyang keujeuet uroe nyoe deungon tatem geurak roda pendidikan, insya Allah kita akan selamat. Soe bahagia? Droe ka neuwoe bak Allah. Nyang peurtama neukeubah ilmu yuntafa'u bih, nyang bermanfaat. Aneuk tanyoe na buet. Peue ata ibuet? Na tauhid, na fiqah, na tasawuf. Ileumèe, maken na ileumèe maken toe ngon Allah. Geusayang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng na ileumèe, al-ilmu izzun, ilmu itu mulia, tapi bercampur kehinaan. Ileumèe mulia tapi hina lé sigoe ureueng. Lagèe pliek. Pliek teungku brok khieng, tapi watèe ka jeuet keu pliek, tatagun kuah teungku, beubeulangong payah talih. Nyang keujeuet teuingat lôn gurèe geutanyoe peugah. Saboh masa Aceh nyoe anco, apabila di Aceh nyoe aneuk muda lagèe pliek hana uroe. Meunyoe aneuk muda lagèe pliek hana uroe, khie. Pliek khie teungku, peue tatagun meuh jeuet tatagun meuh-meuh payah taboh. Tapi meunyoe pliek mangat, tatagun kuah teungku, peureudèe trieng mangat. Aneuk muda beulagèe pliek na uroe. Nyang keudua, donya nyoe reuloh apabila aneuk dara lagèe bungong ka putôh taloe. Meunyoe aneuk dara lagèe bungong ka putôh taloe teungku ka abéh. Po 3 malam mantong bak Gunong Salak. Po 2 malam mantong hana meutateupat i Krueng Simpo, ya jép ureueng muda dua krèk silang. Sikrèk lam babah sinong, sikrèk lam babah sagam, prok, iték sinong, meukumat èk igoe sinong sikhan silang. Prok, iték sagam, meukumat èk idong sagam peunoh silang, ka abéh. Nyang keujeuet nyang keudua, meunyoe aneuk inong lagèe bungong ka putôh taloe, ka abéh. Jameun teungku bèk ilèe tapeugah meunan teungku. Aneuk inong mantong isôk seuleue panyang, nyan rata-rata gampông gabuk. Keuchik-keuchik malèe, hana jeuet sôk. Uroe nyoe peupeurumoh bak keuchik ka luweue panyang. Hana lé teungku. Tapi kon mandum, bèk salah. Ha, nyang keujeuet haba lôn malam nyoe nyang kab capli keu ueng, nyang mumè madeueng. Nyang kab capli keu ang dia, nyang mumè madang dia. Nyoe hana trép peugah haba teungku. Nyoe ka meuli dakwah lom. Hai mak, hana piôh-piôh takalon nyang keujeuet nyoe mari aneuk-aneuk dara bandum, nyoe lagèe contoh malam nyoe, cukôp lagak-lagak aneuk dara droeneuh. Mandum tanyoe uroe nyoe lagak-lagak neupeugah lé Allah teungku, kareuna uroe nyoe teungku, aneuk dara makanan-makanan mangat-mangat that, Arab tiep malam, ayam penyet bak ulih. Bakso, ayam kalasan, ayam leupah, trok bak ayam bugi dah teumé pajoh. KFC, oh, makanan mangat-mangat that teungku. Nyang keujeuet jaga aneuk teungku. Pakriban cara tajaga, nyang malam nyoe teungku. Ureueng inong bandum gét-gét that akhlak, lagak-lagak bandum. Nyang keujeuet tameulakèe bak Allah, geutanyoe ban bandum beugeunilai lé Allah. Adak kon artis ka keukoi keudeh hana masalah, kareuna nyang meuyum bak Allah kon meucéh artis. Bandum nyang meuyum bak Allah akhlak. Nyang keujeuet tujuan geupeulahé Nabi lam donya nyang peue-peue akhlak. Nyang keujeuet nyang keudua, apabila ureueng inong lagèe bungong ka putôh taloe, nyan ka abéh. Nyang keulhèe, donya nyoe akan anco apabila ureueng tuha lagèe cangkôi hana bajôh. Cangkôi hana bajôh hanjeuet jiceumeu'ue, kliek-kliok. Meunan cit mak ureueng tuha gampông. Na tuha-tuha teungku, tuha-tuha keuladi. Padahai makna tuha, tuha wa. Ureueng tuha, ureueng tuha wa. Nyang keujeuet jameun ka na kheun biet-biet ka hana ka deungoe tut. Peue makna tut? TUT, tutoe ureueng tuha. Tut, tutoe ureueng tuha. Nyang keujeuet meunyoe aneuk droe mak uroe nyoe jitem mapai sifeuet 20, jitem mapai malaikat 10, jitem mapai nabi 25, masya Allah. Nyang keujeuet nilai-nilai agama ureueng jameun beutawuh, tapi akhlak göt. Geuseuet. Geuduek-duek, geukheun aneuk-aneuk, malam nyoe geutanyoe tameurunoe toh-toh bateue seumayang. Pertama fon tameututoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takhém meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teuh goga. Meu-ubah niet lam seumbahyang, 10 ilang udhu gata, 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah takheun dua. Toh beutôi mang syair. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe deungon takjok aneuk bak TPA. Lôn tuan deungoe, lôn tanyong-tanyong. Rupanya meutamah ramé. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku, nyang peunteng beutatem pakat. Tho pakat geutanyoe ban bandum mak nyang jak ikeue. Kareuna uroe nyoe teungku lagèe tanyoe seumanoe guda, meunyoe hana tagrob, tanyoe lam krueng hai tem grob guda. Nyang keujeuet uroe nyoe droen bah hék keudeh, béh péng beuabéh keudeh, nyang peunteng aneuk tanyoe beujeuet keu ureueng. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku meutuah tameulakèe bak Allah nilai-nilai agama beu le ureueng dong rot agama. Nyang keujeuet padum droe uroe nyoe, geutanyoe ban bandum sangat seunang, sangat bangga deungon lahé tokoh Islam tho. Nyang peurtama Teungku Abdul Samad. Yo kafé, awak-awak munafék teungku nyang dong-dong rot kafé mandum yo. Nyang yo kafé uroe nyoe teungku toh, Profesor Doktor Zakir Naik, nyan pih cukôp yo kafé. Nyang keulhèe nyang yo kafé uroe nyoe toh, Presiden Turki Tayyip Erdogan. Nyang keupeuet nyang yo kafé uroe nyoe toh, Habib Rizieq Shihab. Beurani, beurani. Nyang keujeuet mak nilai-nilai agama uroe nyoe tapasoe lam dada aneuk, bèk jeuet keu aneuk musoh. Tabaca kara uroe nyoe teungku meutuah aneuk poh ureueng chik, aneuk poh mak, aneuk poh ayah. Malah mak lôn pernah lôn tamong lôn ceuramah lam LP Lhokseumawe. Na sidroe ureueng lôn tanyong lôn, "Peue buet droen keunoe?" Ipasoe lé aneuk. Uroe nyoe teungku, aneuk ipasoe yah lam peunjara. Uroe nyoe peurumoh hana jiteutik lé, meunyoe barokon cubit-cubitan, senggol-senggolan, tueng keuripit nyan hana lé uroe nyoe teungku. Neucit-cutiek peurumoh neuh. Beungéh jak lapor KDRT idrop iglap neuh. Abéh uroe nyoe teungku, nyang keujeuet uroe nyoe kreueh bangkeue bak likot. Ureueng agam ka jeuet ka parôh, inong mita agam pajoh i rumoh. Peurumoh ban beungoh ka lagèe kuek ka gadôh. Óh lheueh ka hana woe, ka studi bandeng, ka u Jakarta, ka keunoe, ka keudeh, ileumèe agam laén teungku, tapi kon mandum. Tinggai tanyoe i rumoh ka lagèe mie geueng i rumoh, tajeungeuk lé luwa, bukai lhok mata uroe. Yo masalah teungku, nyang keujeuet malam nyoe kon tiak peugah meunan teungku. Nyang keujeuet nyang peunteng mak beuet beuna sikula beuna. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Peurunoe aneuk teungku. Tajam that ulèe mantong. Gleh teungku, gohlom meujampu. Kasét mantong kosong. Ka lagèe ulèe tanyoe teungku. Oh, trok ulèe tanyoe keuronsong tapak tanyoe trok bak geulepak lam ulèe teuh. Ijih mantong seuhat mak, hana jak peureulèe jibreuh mirah seuharé, tanyoe sakét teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe aneuk peurunoe nilai agama. Ureueng meucarông, tapi carông, carông agama. Meunyoe carông agama na akhlak ka göt. Sabab uroe nyoe teungku le ureueng carông, tapi hana akhlak. Jameun hana ramé that ureueng carông. Nyang carông beuteuku kuramat geuh. Nyang keujeuet tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, aneuk tanyoe jak jok bak beuet. Berpikir di waktu pagi. Pakon? Himmatu rijal tasqutul jibal. Semangat laki-laki dapat menghancurkan gunung. Ubeuet kon mak tapeurenti. Nyang keujeuet ridoh tanyoe teungku deungon lhèe macam. Nyang peurtama reuloh ngon keuluwarga. Meunyoe keuluwarga barokon hom, aneuk-aneuk reuloh. I rumoh tangga nyoe syedara seupôt tameupake ngon awai rumoh. Tasipak peurumoh meujungkai lam beulangong. Punggong peurumoh tasakét beulangong beukah, ikheun lé beulangong, geutak ureueng aja apa nyan. Geutak raya lé bu peurumoh, kèe-kèe beukah. I peurumoh paih na mèk singat rumoh beuton jalan seumèt, icok weuek jikhok lakoe lhèe neuk ipoi gob. Trok keudeh-keudeh bak jé-jé kupi apa hôi goe neuka, kai beuet lewat rumoh tanyoe lé ho kai ba. Nyoe nyang sayang, broken home. Nyoe hék teungku. Nyang keudua, reuloh tanyoe teungku deungon peundidikan, salah ayok uet, salah ileumèe. Meunyoe ileumèe agama mupèe di tan, jak jok aneuk bak beuet hana masa depan, teuntang masa depan bak ma tanyoe. Nyoe ka jeuet abu-abu ka abéh deuk geudong. Nyang abu Blang Bladeh ka geutheun deuk nyoe, abu Tanoh Mirah geutheun deuk. Abu Keutapang geutheun deuk, nyang kon abu Paya Pasi, leumo jak peubloe keu abu. Meunyoe meunan peue, hanjeuet takheun mak, meunyoe takheun nyan ka paleu. Bèk kheun jak jok aneuk bak beuet hana masa depan, cukôp jak raseuki teungku. Nyoe bèk lé lôn peugah panyang teungku, ét lôn meutai lôn kon jeuet lôn that. Man saboh nyan teuma jak teungku. Nyang peusawat ka meuteumé ék Teungku 60 jeuem. Pre. I Jakarta mulai Cikupa, Tangerang, Lewang Bogor dan Karawang, baroesa Karawang. Malah ureuëng Karawang lôn ba haji baroesa umrah. Nyoe geulakée jak lom, insya Allah untuk buleuen 3 ka lôn mé jamaah lom. Cukup jak rezeki di Teungku. Man saboh donya Tuhan ka lôn jak, tapi mudah-mudahan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe rezeki daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka yang kedua, reuloh tanyoe pergaulan. Ya, ngon pendidikan, salah jak jok aneuk. Yang keulhée pergaulan, uroe nyoe pergaulan coba lihat. Pergaulan uroe nyoe Teungku luar biasa, hai dapat tahlil Teungku. Aneuk-aneuk muda, remaja-remaja uroe nyoe Teungku di Aceh ka lagée jameun, meunyoe jameun Islam di Aceh, Islam kafah, Islam di Aceh, Islam kafah. Tapi uroe nyoe Islam di Aceh, Islam kafah. Ulée teutôp, punggong teuhah, aduh. Nyang keujeuet droe-droe mak ban bandum, tameulakée beugét, tameulakée beujroh, insya Allah meulewat taperingati thon barô Islam, mari nyang pertama tatingkatkan pendidikan agama. Meunyoe hana tatingkatkan pendidikan agama, sayang meuseujid. Ha, nyang keudua, lewat taperingati thon barô Islam, geutanyoe tatingkatkan ukhuwah Islamiyah. Bék lé tameupake-pake, bék lé tameudawa-dawa. Karena ileumé agama Teungku meunyoe hana ukhuwah hana arti. Nyang keujeuet uroe nyoe Teungku sayang teuh. Sayang uroe nyoe Teungku aneuk-aneuk yatim. Tapi aneuk yatim nyoe na soe peulara. Sedih mak, nyang paleng sedih keu aneuk yatim. Peue ta? Sedih-sedih yatim piatu. Tiada ayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu. Tiada ayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Sedih aneuk yatim, tiep uroe Teungku aneuk yatim ka na péng bak bank. Ijok péng Teungku bak bank, tinggai jak-jak mantong, malah uroe nyoe na nyang kheun bak hamba yatim keudeh lôn ka na péng. Cukôp jam mak bak tajak bak bank, pakon peunoh that ureuëng, meuitangéh hana pat peudong. Péng aneuk yatim dum. Ya hana yatim hana péng Teungku. Meunyoe meunan peue, sedih yatim piatu. Tapi nyang sedih lom hana ileumé. Meunyoe hana ileumé Teungku, nyan saho harôh tajak. Saho hana yum teuh bak donya hana yum, lagée cinia peugah itangen. Lam donya gasien, uroe akhirat tamong nuraka. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, mari kita semua bersama-sama mangan orak mangan, pokok é kumpul kabeh, nek ngeuleh pudi-pudi ngeuleh, yun niki sami mawon gih. Thon barô Islam, sehingga cak ilok ikan kerali, sepat meulanteng keu peumatang, cacak ilok di dai kami, klam siliku nudu bapang. Ilek bak ragoe mudek bak sanggan, ikatoan boh lobo, iroe pokok nan tamakan. Yang penting mak bersama-sama, insya Allah kita akan selamat. Leubeh-leubeh mak Kota Media Jakarta mantong geulumpang dua Teungku. Seumangat barô, ilong jameun ka lôn tuoh droen mak meutuah. Dumpu boh-boh kayèe hinoe cukôp gèt Teungku. Teumasok salah saboh Teungku Boh Giri. Di ceukalan mak pak Boh Giri meunyoe tapeugah Boh Giri mantong Teungku, teuseunalô ilong Teungku meutuah. I Giri mantong Teungku hana aneuk. Walaupun hana meusalop. Oh, lagu meusalop-salop Teungku. Tajak kendaraan Teungku rau teung ka Boh Giri dum. Alian nyang keudua di Matang nyoe Teungku Boh Rambot. Nyang Boh Rambot Teungku i Matang Boh Rambot ka meurambot keuluwa. Jipajoh lé aneuk miet. Jipajoh ngon babi teurebôh, mamèh that. Boh Rambot di Matang Teungku meutuah. Alian nyang keudua lé i Matang nyoe thèk barang Teungku, Boh Rambot goe i Matang, trok bak keureupèt Teungku meutuah. Maka bak malam nyang mulia nyoe, seumangat tahun baru Islam. Tapeugah bak aneuk-aneuk, ya. Thon barô Islam dimulai Muharram, ya. Ha, lian lam thon barô nyoe mak meutuah mandum-mandum tanyoe taingatkan kembali. Nyoe malam nyoe ka takeubah thon 1439 Hijriah. Ka tamasuki dalam 1440 Hijriah. Meunyoe geupeugah lam agama, geupeugah lam kitab, geupeugah Nabi, umu donya 1500 thon nyoe akan kiamat. Teuma pajan geupeugah kiamat donya uroe Jumat. Nyang keujeuet mari nyoe ban bandum nyoe hana treb lé, 40 thon. Nyoe meunan 60 thon ka trok 1500. Tapi pada hakikat bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak, roh gohlom donya nyoe kiamat mak, roh gohlom donya tawoe bak Allah. Maka nyang pertama, mita ileumèe agama. Nyang keudua, aneuk nyang jok bak beuet, aneuk nyang saleh, aneuk nyang jroh. Karena nyang tamita mak, teuh aneuk, aneuk nyang nilai-nilai agama jroh neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang keulhèe peue, nyoe teungoh tapeugah meuseujid, mari sama-sama kita bersedekah. Karena ureueng Matang nyoe teungku meutuah jroh that neubi lé Allah peue, di Matang nyoe mantong cinta kepada agama. Ngon toe ngon dayah Tanoh Mirah mantong kaseb. Pat tinggai teungku, ilong di Matang. Na toe ngon dayah Tanoh Mirah, oh toe, oh alhamdulillah. Nyoe daerah Bireuen, pat tinggai ilong bak simpang nyan. Bak simpang daerah Galamiu, na toe ngon dayah Blang Bladeh, bak binéh dayah. Alhamdulillah. Nyang toe ngon Cureh, na alhamdulillah Teungku. Nyang jih gampông-gampông mantong maju dayah, mantong maju pesantren, gampông nyan geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujih nilai-nilai agama Teungku meunoe malam nyoe sama-sama teuh deungon tadidik aneuk tanyoe, insya Allah jeuet keu aneuk nyang berguna. Oh, teuh tanyoe bak Allah jimeudoa, jimeulakée. Nyoe keuh aneuk manyang meuyum bak Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn rasa sang kaseb nyan kana ka poh 11. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk tanyoe tabi hadiah, berbagai macam hadiah, insya Allah kita akan selamat. Pakon ngon tabi hadiah mak, aneuk tanyoe meutamah seumangat cinta kepada agama. Meunyoe ka cinta jih keu agama, geutanyoe makna-makna droeneuh woe bak Allah, lheueh jiseumayang jinit, "Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, neupeutrok pahala ya Allah, kulhu nyang lôn baca nyoe kepada mak lôn, Cut Pulen binti Teungku Pulen, Cut Pulen bin Teungku Pulen." Imeudoa jikheun qul huwallahu ahad meulhèe goe. Meunan cit mak tiep-tiep seumayang jimeudoa, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Allahu Akbar. "Rabbighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Doa sabe-sabe trok mak. Udeb nyoe perjuangan dan doa. Ad-du'au mukhul ibadah. Doa nyoe utak ibadah Teungku meutuah. Nyang keujeuet mak bèk bosan-bosan tameudoa, maka nyang pertama sekali uroe nyoe deungon tajok aneuk bak buet, insya Allah aneuk nyoe keuh nyang meudoa kepada geutanyoe. Ulôn rasa nyan mantong, karena watèe pih ubit, ayo hadiah cukup jam mantong peureulèe tabagi, maka sigoe teuk aneuk-aneuk lôn bandum, Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muthalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manah aneuk Qusay aneuk, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, jiapa lé aneuk tanyoe. Alian nyang keudua saboh teuk lôn peurunoe aneuk tanyoe. Rasul ulul azmi limong droe. Nyang pertama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Nuh, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi Nuh, nyang keulimong Nabi Muhammad. Rasul ulul azmi nyang pertama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Nuh, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi, nyang keulimong Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Hana leubeh bak dua goe tapeurunoe. Insya Allah hana nyoe ka beres dan ka lulus dalam pendidikan agama. Jadi nyoe keuh, terima kasih atas segala perhatian, neupeumeu'ah bila kekurangan.